الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. O ma giri o ga do Fatiha tafsirin batte. Taxura danginte ke o ga ɲi ga sigi noxo be ken ni, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Yo, o sigi ke aya kama, ken ga ni الحمد لله رب العالمين. Lenkon xawa gilli الرحمن الرحيم. Yo, o do ga الرحمن الرحيم ke joppana. Alhamdulillahi ke, o ti nanti awa kalimanu sikki a na no ŋa na Araben xannen di, ure ganta bana. Yo, waxatunin xa soronŋi awa i wallame battendi. Alhamdulillahi rabbil alamin, nanti jakkindu cukkuru karan timmanten xerexere ti Alla yi, Alla din xawa. Yo, jakkinden ga ni kebe yi, o da ken ŋari, a do shukuru nanti narinde, a do al madihu tigande. Ibn Jarir Tabarati, Alla ga di du tiga yerenne, a ti, a wa ko Alla ga tino dangane nanti, xa da koni nanti awa alhamdulillahi rabbil alamin. A ta ko Alla ga do o ɲamariya ti digame wa buruxante na no ŋa ni, ken ga ni qulu alhamdulillahi rabbil alamin. Bawoni Arabu, digamana ŋa nan do digame sere naxa, bo digame be an ga ma koni a ga ken pamu nan digamen noxondi, i nta ken konni wa kutuba kanu ŋa ne. Yo, a ken ti aya ke la, a go ho yugo buruxunte ŋa no, ken ga nanti Alla ga di du tiga. Ken niya a wa xa ga to dangani xa da koni nanti alhamdulillah. To, a no gonti nanti Alla ga di du jakkinu du mama. Yo, Alla ni kamane a yi, tagi hono su kawmante o ku do jinna do adamarenmu, o do malikiya no ranta Alla jakkini, a do jakkindi moxo be ga n xawa. Yo, a yi me di du tiga, ni du jakki, ni du mama. Ken ɲa ni fare sallallahu alaihi wasallama, a ga na yi sujudiyen noxondi, a ɲi duwa yugo koni, a ga tini, اللهم أعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وأعوذ بك منك، لا أحصي الثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. Wati na Alla, n kiranta an jakkinden do, an tiganden do, an narinden daga nan cagini, ko an daga n xawa moxon be, ko an ke ɲime garandu tiga moxon be. Bon, yere no gana digo bul jabari tarawi hari a ga ma xulu ke gantanu ŋa ni, Alla ga di du tiga. A ga di du tiga, a ga hube koyno i kendi, kenda nanti o na Alla tiga. Alhalan tu kamma. Faren ta ti Alla kamane a ni tiganden na linŋa da ŋa ni siri. Tiganden na linŋa da ŋa ni siri. Yo, a duŋene baka komen ŋa, an ga na yige ma, an ga na mini, an na tiga kamma. Ke bane ra ɲaana sababu ya, Alla na duŋe baka ŋa na lunda arjanna ta sababu ŋa. Yo, yerene ta, Ibn Jarir Tabari ran ke digame, hara gane xulu ke ganta noŋani, Alla ga di du tiga, na ɲo kamma wajibi ŋa sallendi, o na Fatiha xara waxati su, o ga na habe kitta ke ŋa ken nanti, komon nan xawa Alla tigana alhalancu kamma. Fare a ɲi sallallahu alaihi wasallam, a ga na hoŋari hube ga linŋa dangani, a wa tini, "Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu." A ga na hoŋari hube ga linŋa dangani, a na ti, awa jakkinde ŋa kamanen dangani, kamane be ta hondan ciraxun ŋa, awa hisirun ga timmene. Bi ni'matihi, ta nemanun ŋa, hisirun ga timmene. Tatimmu salihatu. A ga na hoŋari xa hube ga ni ho xoninte, a na ti, "Alhamdulillah ala kulli hal." Yo, a ga ti Rabbil alamin, Rabbu ke, Rabbu ŋa konni Alla yi, a wa konni Alla tana ŋa. Xari an ga na alifu lamu lay, an ta konni hoho ya ga ma ɲa Alla bane. An ga na ɲa nti Ar-Rabbu, Ar-Rabbu, ken ta konni hoho ya ga ma ɲa Alla. A ga na konni Alla tana ŋa, an na kira ma ɲa rini, a rini a xadi, an na dambini katta hoyi. Masala an ga na ti Rabbu dari, kagume, Rabbu almanzili, Rabbu sayyara, awa, mobilin kama. Yerine ŋa a ga na konno, awa, tage ho ŋa, an ga dambini katta hoyi. Kan kama, mobilin kama, ndan kama, sin kama. Xari na ri ti, awa na alifu lamu lay nanti Ar-Rabbu, ken ŋa konni Alla bane. Gelli Ar-Rabbu ke o ga na wure ɲa Maliku ɲa yi. A do Al-Khaliqul Mutasarriful Mudabbiru, a ɲaana sifatu zatiya ŋa. Gelli o ga na ɲa nanti mina tarbiyati, rabba yurabbi tarbiyata, tarabbaba, rabbahu, tarabbabahu. Awa, o ga na ɲa ken ŋa, a ɲaŋini sifatu alfi'liya. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Alla yerine, a di i kamana gankaxu nanti tagi honun cukkuru karan kahumanten kamanni ke yi. Sasanu ke, ke ga na koni, mufassirinu ŋo ti, ti ke kundu giddu yugo wa ke digame. Giddu yugo wa yi. A ga sere n kanundini, a ga n jotindini. Komon kuru kara, kan pato ɲeri, ŋuɲan pato ɲeri, o ga hobe to, o ga nto be tu, ken cu kama. Ke wa giddu yugo wa ke a siren kanundini holle. Xari Alla hayrini aya be to kida baten. Tada kelli ti kudo, xanundin dondo kanne ni denge dome. Bawoni ken ni Alla lada ɲa Qur'ana di. A ga na ti masala, "Nabbi ibadi anni ana al-ghafuru rahim, wa anna azabi huwa al-azabul alim." A ga na jahannaba xibaren koni, a na arjanna tokkay. Kudo mumini, an nan tere kata Alla, an ga terene ti kampo hilli ay. Kannen kampe, a do jikken kampe. An ga kanna lay, an ga da gollu buru benu ɲa kunjo tenŋa ŋa, i hamminŋa ŋa, i kumpanŋa ŋa. An ga Alla neman xa hayini na Alla na xeeri jigi, nan ta Alla ni ko nan cire ɲe. Ngi ke maxa gadin kanda, ni ɲa silami, ni ɲa sunna gumeyi, ngi ke maxa na yampi maxa ti honnan ciraxu ŋa, a yandin kanda ti honnan ciraxu keyi, n kitten ma diga, n ta ma diga, ŋa giki a yampani maxa. Yo, mumini ŋa terene ti kampo ila irine, i ta ga da Rabbil alamina ke koni, giddu ɲena keyi kannen ŋa di. Ken palle, a ri Arrahmanu Rahimin to kayi, kudo na targhibun do tarhibun denge dome. Kena hana a hillandi, kudo na koyoyi nanti Alla, a kamana gankaxu ke, a tontonten nta toɲaŋunde kamma. A tontonten nta awa neqinde kamma. A tontonte nta a wa dundaraxu do toɲaŋunde kamma. An nan killun taxundi, a yani kanpato ɲerdunŋu, ɲanpato ɲerdu tagu honun cu kuru karan kamanŋa, xara kamana gankaxu ke, a tontonte na nema ɲa kamma. Alla ti, a ti i nema ke ɲandi butte ncama. رحمتي سبقت غضبي. Yo, kati Rabbil alamin, a ti Arrahmani Rahim. O da Arrahmani Rahim ke ŋari taxudangi ti nanti, Arrahmani Rahim ke, Arrahmanu ke do Rahim ke, i su bogunten ŋa bakka xote be di ken rahima. Rahima yarham. Rahima yarhamu. O ti mufassirinu, i ho gabe diga ma Bun Jariri digame, ke Ibn Kasir tangana Bun Jarir Tabari digamen payi, an ga tini xo, an ga hubi hamuna di, kinna nanti mufassirina nun cuwan gema di nanti, Arrahmanu, nema logonten dunke. Nanti Arrahmanu, a wuleni Alla nanti nema logonte dunke. Ma nema logondindana. Nema logondindana. Nema logondindana. Nema logondindana. Ma nema logondindanan kama. Yo, sifatu, aywa tini Arrahman ke sifatu zatiya ɲani. Nanti Arrahmanu nema logonden kama. Nema logondindanan dunke. Nema logondindana. Bon. Ke wureni mani a nanti, a da komoncu logati nemanŋa. Kahirun do a silamincu, wegani kante kenŋa, a do yonkin caha, naxa kitandi, naxa warjaxa, naxa sahandi, awa naxa warjaxa yitire mundo, hitu hatadun do kundi menu, a da komoncu a logati ke i do dabanun do jinnanu a su kamante. Arrahim, nema xerexerente dunke ma nema xerexerendindana. Ke xerexerendiye, nanti nema xerexerenten dunke ɲani, nema xerexerenten awan kama ɲani, o ti ke moxonu hilli. A na ɲaŋi nanti, nema xerexerente ke a ɲaŋini laxara kota bana ga muminunu, awa nema na gi neman xerexerenti kunŋa laxara kota. Yugonu da hacar ke. Ma nanti nema xerexerende ndana dunke, nanti a ga di neman xerexere ti muminunu ŋa duna a do laxara. Duna da da muminu ɲa xerexere ti kandandindenŋa, na kanden tagi sondomendi. Na lemina gankaxu awan xanundi katiya, na kahiraxun xonindi katiya, ni kanda ni do sahaba gemundi, i ga golli surun dabari na Alla dunŋaye muru. A di ku ɲa xerexere ti ke. Laxara kota na digi xerexere ti a wa arjanne xadi. Yo, xerexerende kira ɲana dunayi, a do laxara suyi, mana ɲa, awa, laxara bane, yugonu koni moxondi. Parce que yugonu diga nanti Arrahmanu ke, duna nema logondana, duna nema logondindana. Ma duna nema logondindanan dunke. Ma duna logondindanan kama. Yo, kendi tara be su nema Rahmanu ke xina xempe duna. Rahim ke na ɲa laxaray. Wono ti Rahim ke duna do laxara suwanen xari. Toujours hara ga na ɲa duna do laxaray, Rahim ke nema ŋa xerexeren ti muminu ɲa. I kunti Alla ti, وكان بالمؤمنين رحيما. Keni ku tafsirunu hilli. O ti tafsiri tananu ŋa ni ke ŋa nanti Rahimu ke nema dumante ndunke. Sikani ŋa no Ibn Qayyim al-Jawziya, i kundo Uthaymin nu, i ga daga do hube bate nanti Arrahmanu ke, ken ni nema logonte dunke. Nema logondindana, Rahimu, a gi neman kiɲani komaŋa, يوصل رحمته إلى العباد. Voilà. Bon, Rahman go da ŋari nanti a ken xerexere ti Alla bane. Bon, Alla toxonu anu ŋa ni kun xerexere ti a bane pe kolote. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. Tugandinden kotan marandana. Ma tugandinden kotan tunka ɲugo. Bawoni Maliki a wa xarne moxonu hilli. I su faren di xari moxonu ku hilli sidi. An deli ŋa la xarna nanti Maliki yawmiddin. An deli ŋa na xara nanti Maliki yawmiddin. An ga na xara Maliki ŋa, a da ɲa Maliki yawmiddin. Tugandinden do korosinden kotan marandana. A marandana, marande be ga ni yere, ken ni toriye mara hetire. Hogumaxu, ko ŋa na ti katini na buru gumeɲe, sugu gumeɲe ni, ke marandinde yani. Voilà. Laxara kota. Korosinden do, awa, gollun ga tugene kotan be. Ken kotan dunkenne. A dunkenne. A dunkenne. A dunkenne. An ga na ɲa Maliki ŋa, a na ɲa korosinden do tugadon kota. Ken tunka ɲugonni. Xare kusi, sasonu ke, mufassiruna be soxe. Kanna Maliki a do Maliki. Kanna maxankuto, awa, n kiɲaŋunten ni xenpen ŋa nan xoti duhunen ŋa. Ibn Jarir Tabara ken diga nanti Maliki, a ken ɲa awa kiɲanten ni xenpen ŋa, awa tiganden di, a loganten ga nan xoto Maliki. A ti bawoni, tunka ɲugo su ga di, awa hogume ɲeni. A ken ti tunka ɲugo su ga di hogume ɲeni. Xari hogume su ga di ken cu hiti awa tunka ɲugoy. Ken ti ken biren ŋa, Maliki ke tunka ɲugaxu, ti o ga na ɲa Maliki nanti tunka ɲugo, ken ɲa awa xenperan kiɲanten ni tiganden di, a ya loganten ni nan xoto hogumaxun ŋa. Ti bawoni tunka ɲugo su ga di hogume ɲeni. Xari hogumen cu hiti tunka ɲugoy. Ti ke ni moxo hanaŋa. I ga ra jitandi ti mana ke. A hillande a ti, a to ga na ɲa Malikun ŋa ken ɲa sirenni bawoni, o ga na ɲa awa Malikin ŋa, ken ga ni hogumaxun ŋa xomi maraye. Maraye be ga ni toren peti de, xomi naburugume. Ti bawoni Alla da ken bangando da ŋa na ga ti Rabbil alamin. Nanti yani komon cu kuru karanten kamaŋa. Bo a ga ra ken kun nan duguta, taxu ken da Alla haxa da, komo i komo gumaxu. Tagi honun cu kuru kara nanti ye i su ni ke a xalle. A da ken bangandi yere ŋa. Bo ti ken do, o ga na ɲa Maliki ŋa sasa haxo, o haxa sagi sage digan bane ɲa di. Yo ti ken do o ga na ɲa Maliki ŋa, ken di o hayrini ti maxankutu kurumba ɲa yi, a do ho hana ke ga bakka me wure. Ken ti ku moxonu hilli sababun da ŋa ni, i ke da ke a ŋari nanti Maliki ke a ken ɲa xenpiran kiɲaŋunten ni tiganden da ya loganten di xadi. Ke na ken digamen ŋa. Parce que mufassiruna me soxi ke di, i gonda Maliki ke nanti a ken ɲa xenpiran kiɲanten ni. I gonta yi Maliki ke a xenpiran kiɲanten ni. Soro benu ga ti Maliki, ndanta ken ɲa xenpiran kiɲaŋunten ni, awa, tiganden di a do, awa, a ya loganten ni xadi. I ti bawoni, jakuta ke Ibn Atiyya i tafsirin da ti, Ibn Jarir Tabari ga da digame ke wo ti mufassirunun po gabe, i diga do ken ɲa batte, i su da wara do me batte do ke, awa hujja be Ibn Jarir ga da ko sasa, o ga saga, o ga da a koni. A ti n xari, i da digamu ku mumo mumo ɲa hayi, i ma digamu ku, i mi i katume ni xeɲe xeɲe ni hayi. A da misali go koni. A ti Maliki ke, hogume, Ta ken ɲa pun, a yam le xempiran kiɲanten ni, nan xoto tunka ɲugaxu ŋa. A ti misali maxa sasa. O ga na ti nanti awa ke debe hulane, ke debe xora harampare, a tunka ɲugon ni kati ya yi. A do n ti nanti debe ke du kuru karantu ni kati ya xalle. A ti sere be xallen ga ni de. O ga na ti sere be xallen na ken ɲa seko ŋa debe ke di nan xoto tunka ɲugo ŋa. Bon, o ga na ti nanti ke debe hulane. Masalo na ɲa sasa nanti Bamako ni tunka ɲugo ni ke awa kati hulane. Xari Bamako di noxudu honun cu ni kati ya xalle. A tanga ɲini, sere be xallen ga na ken ɲa, a ken ɲa kandana awa Bamako kama nan xoto tunka ɲugo. Tunka ɲugo ke a na ken mara ɲa di ta. Awa do debun kutu marana. Xari sere be me xallen ga ni, a ken ɲa a ɲa ni sago ŋa. Xa da ɲa kundu, xa maxa ɲa kundu, awa xa da ke karo yere, xa da ke kabugu yere. A ken ɲa, a ti bo ke da, an ga na diga do ke batte sasa, an ga ɲi nanti Maliki xalli gume, nanti a xalle ɲene, xallaxu. Ti xallaxu ke an xoto di nanta awa tunka ɲugaxu ke. Voilà. Bon, Bun Jarir ga da dalilu hilandi be ri ti. I da soro benu ga ma dunga ken xalle ke, i da jaabi ti no. A ri ga nan to ga na ɲa Maliki ŋa, a xo ga sagi sage, awa xallaxu ke do hogumaxu ke a di, a ti ayi. I ti bawoni Qur'ana lada ɲa ni ke yi, a ga na ri ti awa diga loganten ŋa, a na ri ti digan xerexerenten ŋa. I ti o maxa hari diga nuxu late. Allah hati nanti Ar-Rahmanu Rahim. Bon, Ar-Rahmani nema logante, ne, i ti nema ncuwa ken noxondi ke tawo. Mais a sagerin ti nema xerexerenten ŋa na Rahim. I ti bo kenu Qur'ana ri moxo ɲi. Gella Allah ga na ti Rabbil Alamina, i ya ni komon cu kawmanten kuru karan kama. A ga na ri nanti Maliki Yawmiddini. Na li na kota yugo duran xerexere baka ken noxoni nanti i ya ni ken xa awa marandanan do i ya xalle na xayi. Bon, i ti ken biren ŋa, Qur'ana daga moxo ɲa ni ke, a wa Allah ga ti, هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. Al-Khaliq, Khaliqu, Bari'u ŋaru na noxondi, Musawiru ŋaru na noxondi. Yo, i da jaabi te ke, ala kulli hali, ke kundu, an na tu mufassirun da na me soxari. Gilla ŋa na tafsirun ku hilli kawame. An ga hube hamani ken nanti Allah. Laxara kota. Tuganden kota. A do korosinden kota. Se kamane be xallen ga ni. A do a tunka ɲugon ga ni, awa kamane be ken na Allah. O ga na tunka ɲugaxun koni yere, yugaxu do yaxaraxun ta koni Allah. Xaro soninkan xanne ɲani, son xanne moxo ɲani, ken muro on petir nanti na yugaxu do yaxaraxu koni Allah. Kunni hadamar muttagi honu ɲa maxan kuten, xaro sogan xanne moxo ga tin tunka ɲugo. Voilà, na kono do ken ɲa, ken pala wure ti nanti na yugaxu do yaxaraxu wa koni Allah, non, hasha. Voilà, Allah, Maliki yawmiddin. Allah tuganden kota do korosinden kota. Allah xalleni. Allah ni a marandanan ŋa. Allah ni awa a tunka ɲugon ŋa. Keni Maliki yawmiddin. Sasanu ke o ga na xotugu bana bana. Maliku a do Maliku, i su bogunten ŋa bakka kalima be di, ken ni malaka. Malaka yamliku. Bon, Maliku, Maliku, xaramoxonu naxati suwa ke kundu. Allah tini Maliku. Maliku. Sasanu ke, ntaxa do Qur'ana bane kitaren pay Arabu, Araben xanne limoxondi pari gando Araben xanne ɲa sasanu ke. Malikun, malikun. An na sukunu do lamu ke. Sukun malikun. Maliku, N tirinkana malikun. Malikun. Malkun. Malikun. Dangare. Malikun. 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 Malkun. Malikun. Bon, o ti ku kalimanu su be gunten da kalima bana di, ken ga ni malaka. Malaka i me xan wure ni mani araben xannen di de. Araben xanduron karanga xo ti ke me. Ibn Atiya a ti ke kalima kundu de. Malaka wure ganu be yi, shadda wa rabat. Ti kalima ke araben xanduro nda wure ni ke yi. Shadda wa rabat. Na hollaga na a siti nda xotondi. A ti ke ɲa ga tini masala milkul yamin. Bon, ma malaka almar'ata. Bon, bawoni a bogunten na ke ya di. Parce que hadamar me hu be ga nan xallenga. An na mayi dabarini, an na korosini, an na topoto, kudo ho maxa kiɲeyi, a maxa buga, a maxa dugutanga. Ba ti malaka ke, a wure gano be yi, ken ni ashaddu, shadda wa rabat. Malik, malikun, malikun, malkun, malikun. C'est bon? Bon. Maliki yawmiddin, Maliki yawmiddin. Alla ni tuganden do korosinden kota. Alla xalleni. Alla xalleni. A maranten na Alla yi. Alla na tunkan ko. Addin araben xannen di. Dini nganu be araben xannen di, a warni wure gabe. Addinu a warni gollenga. Lakum dinukum waliya dini. Alla ti, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. Lenki n da xa dinan timmanda xa dangani. Irenga a ɲana silamaxun dinanga. A ɲana gollenga. An ga na mu nanti a ɲana gollenga. Bon, a ɲana tugandenga, a ɲana korosindenga. Bon, Fatiha xalle ke, ke ɲa ni kalima bani ŋa ri ni Qur'ana na ɲa a ri ni nuxu gabe, anta hacarna ga ni nuxu kebe su Qur'ana tin awa wure banenga. Dinu ke misale ɲa hay, a dinu ke yere nen paxa da nuxunu sikki kanda Qur'ana sasa. Alla ga ti, اليوم أكملت لكم دينكم. Lenki n da xa dinan timmanda xa dangani. Yerenga Alla nta hacar nanti lenki n da xa tugadon timmanda xa dangani. Non, yerenga ɲana silamaxun dinani. Alla ga ti, إن الدين عند الله الإسلام. Yerenga Alla nta ɲana tugado, yerenga na ɲana dina ɲe, na ɲa silamaxun dinanga. Ndangare. O Fatiha di yere na ɲaŋini tuganden do korosinde. A carnu ko xotule. مالك يوم الدين. Bon, a carni yere korosinde a do tugado. Ŋa na ɲa maliki, maliki, maliki yawmiddin, maliki yawmiddin. Alla ni tuganden do korosinden kota. Kama ɲugonga, tunka ɲugonga. A ya xalleni, a yi ni a marandana. Bo din, awa konno xadi, Arabu ŋa, a ri ni Arabin xanduro di nuxunu, addinu at-ta'atu. Na seren ɲamari xannen batu. Addinu, a wari ni nuxunu ladanga. A ri nuxunu ladanga. A ri nuxuyi dumaxa yanqenga. Ŋa na ti dana fulanu li fulani. Bo a ri ni wuren gabe. Xa ri ni o gu Fatiha di yere, a ga be koyin, a ga ri wure be yere kenni, korosinden do tugado. I tanda ken ŋari de. Fatiha ga ti Maliki yawmiddini. Ke na mani murunu hadamarenmu maxa, golle a do xalasiye. Ya tu nanti, Alla ni koton cukuru karan kutten kama. Xa ra ga ri na awa tugandinden do musundinden kotan duran xerexere ti awa a marayen do a tunkaɲuwaŋa nanti an di i ke bane xallenŋa. O ga na hanu benu gandi na ken na nanti, o no moxon curondi ke kota kane. O ga na gollu benu dabarinu gollu kun xalasi. Bawoni gollu ko ga na ri korosinde ke do tugandinde ke ga ɲaŋini, a ɲaŋini an ga ra ku benu dabari, i laga na an ga ra golli suru ɲa dabari, golli surun xeeri ɲan kinnaŋa. Golli suru kan katan na hana, katan na hana moxonu killa, an ni xalasindi, an ni ɲa xo faren ga ra ɲa moxon be. Keni a na haygo. A na hillandi, i ti mandu Alla ga ra, awa, nanti ke a ni tugandinden kota ndo korosinden kota marandanan da a tunka ɲugon. Nani duna koton kutun cu Alla na su awa marandana. Ti bawoni duna di, tunka ɲugu ŋo maxa duna di. Hara ga na i tunka ɲugu haqiqanu ga i tin xari, toxo kante ke wiya Alla da awa maray none yugo xari hiya. Yugonu xayi Alla danŋanin xari yugonu murti i maray ke noxondi miga dundaraxunu miga kamana gankaxun xilli duy. Yo ga na meɲi tuganden do korosinden kotanŋa. Hari tunka ɲuwawun honne xare ante ga ɲi soro benu, a do maray honne xare ante ga ɲi soro benu, i ga ɲi torni komondo me naxa duna di, i kun xallun curi nan mari nan buruxi bakanu ŋa ni. Alla wa tini, limanil mulkul yawm. Wa tini, maray a do toriye, a na ko maxa lenki. Lillahil wahidil qahhar. Jaabi do sahaba bane be ga ro ken nanti, a na Alla bane pe kolo ca dangani. Maliki yawmiddin. Bon. Fatiha gello ga da joppa, an ga na jate laga. Alla ne nan komen na i na, Alla ne ni du jakkiya, ni du jakki, ni du mama, ni du barama. O xaranŋundinde ɲani keyi. O xangan xawa Alla tigana, na mama, na jakki, na barama. O dogo o muru ho muruno Alla yi. O na tigandinden do jakkindinden do mamandinden do narinden ŋara o muru honkane. Kati Maliki yawmiddin. Ken balati, hadisi be o ga joppa ya Alla ga ti nanti hadisul qudusi ndi. Qasamtu salata bayni wa bayna abdi nisfayn. Ti da sallen taxandi do komen naxa taxandu hille. Komen ga na ti alhamdulillahi rabbil alamin, Alla na ti nanti komen di tiga. Ga na ti rabbil alamin. Alhamdulillahi, na ti hamdan abdi. Na ti alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yawmiddin, na ti athna alayya abdi. No, a ga na ti alhamdulillahi rabbil alamin, na ti hamdan, a ga na ti rahmanir rahim, Alla na ti athna alayya abdi. A ga na ti maliki yawmiddin, Alla na ti majjadani abdi. Na ti alhamdulillahi rabbil alamin, Alla na ti hamidani abdi, n komen di n tiga. Ga na ti rahmanir rahim, na ti athna alayya abdi, na ti n komen da tiganda a sage sagadi. A ga na ti maliki yawmiddini, ma maliki yawmiddini, a na ti majjadani abdin, komen din xorondi, nin darondi, nin ŋurugi. An ga na ti biranbe maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alla wa tini, hadha bayni wa bayna abdi. Ha, an da lahidun ŋutu modi ke. Iyyaka na'budu, Alla wo nan bane pe koloti a bata. Bane pe koloti. Ta hoho bata, kan pato ɲeri, ŋu ɲan pato ɲeri, a ga ma ɲan bane pe koloti. Bane pe koloti. Wa iyyaka nasta'in. O na demay murran ken bane pe koloti. O nta demay murru hohoy, a ga ma ɲan ken bane pe koloti. An ga na ke kuna Alla wa tini, hadha bayni wa bayna abdi. Wa tini keni lahidu ɲa in din komen do me naxa. Awo kuna na diga sigi a do, ko satu na diga lahidu ke kurumbaxundi. Fasira nti manindugu. Manindugu, Araben xannen di, ladan di, gollen ga xenne sere be kamma, a ke, an da golli ɲaŋana ɲari tini holo, fa'ilu ken palle, gollen ga xenne sere be kamma na kelliti. I tin xari yerine, golli ɲaŋana ntoxo halleya, gollen ga ɲaŋini hube dangani ma ga xenne hube kamma, i da ke ɲari ti kane. Timbanindugu, Alla ga da ken dabari yere. Ti Arabu lada be giya, taqdimul aham fal aham. An ga na ri digamen ŋa. Arabu lada ŋa nu be ga na ri digamen ŋa, i ga na mundana digamen koni. Hube ga ni ho hamminten ŋa. Ho a ken ɲa ga da ŋuinda ɲaxon ŋa. An joppe na ken ɲa. Ken na wo hanan ŋa. Xomi, Alla a ken ɲa ni muru ho ŋa, ken ɲa xibaren na, ken ɲa ni awa hi important ŋa. I da riti. Ke a ken panari holo. Ken na awo hanan. Arabu tina ke a ti diga moxondi. Awo, Arabu soro hilli, gunden debu soro hilli kota i banen da banen ka. Ara hube ka kendi a di tarumbu ga wori. Kayindana kita danga na ti, iyyaka a'ani. A ti an ken de, an ken ɲimmi mere na da ɲemene. Ke bana xata danga na ti, anka u'ridu. A ta an ken xayi mi mere na nim taro ke buga ɲawre mene. Ba do sugana nga ti nanti, iyyaka ad'u fataqabbal malaqi. Waghfir khatayaya wa kathir waraqi. Yerine ke na hanan ŋa. Pourquoi? A gari keri moxo di. A wana parce que na ho hammintun digamen ŋa na ri Arabu illa da ŋa hube hinu ŋa na ri. I ga me kane moxon be. I hammintaxu nga me kane moxon be. I ga i valeur nga me kane moxon be. I xima nga me kane moxon be, ni wala me kane kunde. Ken na wo hana. A hillandi, i ti qaida wa usulun gumu maxa nanti, taqdimu ma haqquhu ta'khiru yufidu al-hasr. Digame ŋa na, digame be an ga ɲi xa ke ɲa toxo halle, an ga na ri ti kane, ti ŋa ko i na nanti, maxankuto be an ga ra koni digame ke da kuru karancu xenpente na an ga ra hube maxankutu yere sasa. Digame ke wure na nanti Alla, o batiyun kuru karancu kawmanten do o demay muruncu kawmanten kuru karan xenpan bane pe kolote, an ta dangini kata hoy. O nta maliki a bata, o nta nabi ɲime bata, o nta jinda bata, o nta hadamare bata, o nta woli bata, o nta modi bata, o nta xaburu bata, o nta demay muruni. O demayu, O dema i mure. A do batu i kuru karancu kahumanten xerexere tanki ɲa xempanke bane pe kolita anta dangini katantana. Keni hasru. Sasonu ke, tuwano nti, tuwano wonu titi, Alla a da kitabu benu yanqandi kame do ho kitabe. Kitabu ku kame ke kitabe tadiro kitabu xoro ku naxatidi. Kitabu xoro ku naxati a di suro Qur'ana di, Qur'ana xa su kawmante tadaro Fatiha di. Ti Fatiha xa mumanto Alla daro ku kalimalu hillati. إياك نعبد وإياك نستعين. Ti Fatiha gundon pay ku xotu hilla. Ti bawni, Qur'ana muma ke su, xifarun xiye, arjanna do jahannaba ntage, hi bane pe koloti ani, ku kalimanu hilli bane ani. Na Alla batu. Alla ga do taga do taga ke bane pe koloti a danŋa. Na Alla batu. Qur'ana kutte ke mumancu na bati moxo ke a bangani no dangani. Ke bate be ga koni yere de. Qur'ana halle da kane na i na ke ya walan walo dangani. Bate ke ɲana kan moxo di. Xa da ɲa kundu, xa maxa ɲa kundu. Xa kiɲe ke, xa maxa kiɲe ke. Ba nan kati ke dabarini ma Alla nan ando saba gemundi. Na kanda in tagan condo menga, nando sahaba gemundi, nan kanda katta batiyen killunga, ado golli surunga, na lando awa, an ɲonkin ndo seytane do menaxa, an na maxa ro Alla xosondi. Ken birenga, dina kuru kara. Safe Qur'ana muma, kitabu nga yanqa, xifaru nga xi, i xi men pay ke ay. Pati ke ban to. Ona Alla bata kam. An nan kati batini xa Alla nta ɲana taɲugu xora koy. Man nan deme. Ho tana suranta ndemana ma Alla. I ti, Ibn Qayyim an ga na munda na Fatiha, fayida nu benu ga noxondi tuwaxun karanga sharia, o nta do modin talibu nga tini fayida nu domanu de no, o na do sharia tuwaxu ɲa do. Hidin tuwaxunu benu ga di. Ibn Qayyim kitabe ga no ti Madariju Salikin fi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A ga da Manajilu awa Salikina nsharu. An na diga kitabe ke mujalladu hananga. Kitabe ke hullaqa hana. A da Fatiha walan walanu nga siri. Bon, i ti xari manin dugu Alla, a ga da batiye ɲari ti demay muren kane. A ga jupe nanti o nan bane pe koloti a batu. O nta hoho tana bata ga ma ɲan ken bane pe koloti Alla. A joppe ke a ken palati, o na demay murun tan bane pe koloti. I ti bawni. Muri ho. Al-ibadatu huwa al-ghaya. Al-ibadatu huwa al-ghayatu. Al-ibadatu, no, al-ibadatu hiya al-ghayatu. Al-ibadatu hiya al-maqsudatu. Wal isti'anatu wasilatun. I ti bawni batiye a ken ɲa ni muri honga. Ken ɲa ni yimmenga. Ken ɲa ni muri honga. Bo demay mure ke ni kille ɲa i kattay. Ken ɲa ndugo Alla ga joppe. Kumo ta Arabu lada ni a digame nga na irini. An na hayna ho hamminta an joppe ni ken ɲa. Batiye ɲa ni ho hamminten. Tagi honun kite men na ken ɲa. Jahannaba do arjanna kite men na ken ɲa. Bo ken ɲa ndugo Alla ga joppa ken ŋa ken palle na demay mure diti. Parce que an demene a, demay mure ken na kille ɲa ni kattay. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sasonu ke xotu ko. Na'budu ibada ŋa na koni. Xote ke a laxa. Al ibadatu. Abada ya'budu. U'budu Allah. Xifarun curi ti ke. Ça fait dinan xifarun curi ti ke xa da Alla batu. U'budu Allah ma lakum min ilahin ghayru. Na bani batu. Tawhidun payira xalasinte. Fatiha. Bon, al ibadatu, kalima ke wori ga ne abada, tazallala, na maxa yanqa. Na maxa yanqa. Ken ɲa ni Arabu kille be, tanu ŋa na katu na xurandi na labandi. I ga tini at-tariqul mu'abbad. Killi xayanti, killi maxa yanqante, killi katunte, tanu ŋa da katu na dembe dembe. Tazallul. Arabin xanne. Bon. Sharia ndey ibadatu ŋa nu me nan du xaya Alla dangani. Xanne do darontaxu yaxe maxa, an ga Alla mulla, an ga a daruno, ta ɲambarinta hinu ɲaŋayen ŋa. A duna lato bakka kabanta hinu ŋa. التذلل لله بفعل أوامره واجتناب نواهيه محبة وتعظيما. Patiyen ŋa na koni, a wurani nan du xaya Alla dangani. A toxo Alla xalle. Taye, a ga dan ɲamari tuku benu an da kun dabari. A ga dan kabaku benu an da kun ŋarindi na lato bakke. An da ke ɲaŋini a xanne kamma a du darontaxu. Alla xanne nda darontaxu ŋa an condo ben. Na ke ɲaŋini bawoni Alla darontaxun do a xanne ŋa an condo ben. Ibn Jarir Tabari, a do mufassirinu tananu i ti, yerine, manin dugu mukallifin ga ke konni raxende. Bawoni, komo wono a na nu ŋani, kun ga Alla tanan batta. I ga demay murunu Alla tanan ŋa. Soro ŋa nu ŋani, soro benu kun ga xaburunu ɲa batta. Ti wolinu ɲani. I hamiranta hinun du awa. I jotinta hinu. I digana demay muru. Wolinu ɲe. Modinu ɲe. Domanu ɲe. Soro benu ga sollun batta, i na digi muru, i mononu ŋa sollun ŋa. I ni batu. Muru honu benu hammingiya. Jotiranta hinu benu hamminde, a jotende kumpangiya. I digana a demay muru kunde. Soro benu ga nanun batta kundun ŋa. Soro benu ga yimben batta. Soro benu ga awa yittun batta, yitti tiŋu. Ga waxasu. Soro benu ga waralla kuɲa batta. Nanti ke xole hulane, awa an ga na teke wuta dangani, an ga na awa teke wuta na tube ke ŋa ɲaŋini. Soro benu ga gidun batta, nanti ke gidin kampe hulane, an ga na kurusa ndarangane, an ga na ke dabari. Soro benu ga jiɲaxun batta. Bo mumini xalasin telli, na lillahi du xannen tahi do Alla naxa. Nanti, komo ku kotunga kubetana batta, Alla nta xentadi. Kenan ken bane pe kolo ta batta. Komo ku kutunga demay murantana kebe, a Alla nta xentadi. Kenin demay murnan bane pe kolo ta. Tahido ho xore. An ga na ke koni, o ti hadisul qudsi, a wa ti nanti, هذا بيني وبين عبدي، ولعبدي ما سأل. Sasunu ke an ga da Alla jakki, na barama, na tiga, na mama, na koyayi nanti, parce que o ga girino ko na lawara sasa Fatiha, tawhidu nonu ku sikki su wa di. O ti tuwano da tawhidu ntaxandi sikkoyi, xari haqiqa ŋa sada bane ɲani. An ga na baane wutu nda baane toxo, an ta na hane da taxandi sikko ke ya kudo na a wala wala na karakara soron danŋa ni na hame kita. Silaminun po gabe gari ɲaxami man gari maxa. I ga konto hatanpance bi kun Allantuwaxun do Abu Jahalin do Abu Lahabinu Allantuwaxun do me naxa, i ga konto ken baka me diga di i karakara kundu. An ga na Fatiha ya, a di sikki su riti. Na Alla na n cigay nan xiray na kamana gankaxu cabatanda dangani. Ken ga ni taganden do maranden do nda komon pinun cirondi. Kan patoɲo do ŋuɲan patoɲo de. I hinun cirondi ndana nayi. Na Alla nari na jakki na mama. Na a bana na gankaxu ŋa ti batenŋa. A bati kamana gankaxu bana na gankaxu. Na ken cabatinda dangani. Na maxan kutu surundo toxo surunda kun cabatanda dangani. Biramba ngara ngada Alla mama na tiga na jakki. Sasanu ke, awa ga nga tinto Alla yi. A ɲaŋene digamunu, digame ke a ɲaŋini, awa limoxo be kamma a ɲaŋini sere be ga nta yere. Sasanu ke digamen pay ɲaŋini, awa an do sere be ga i na digamun paraxume. Ti tuwanun ti fasono nanti sasanu ke, an ga da Alla tiga na jakki na mama taxo sasanu ke an do Alla tinto. Nan kiɲe degere an payirini keta diga moxon pay haraxini. Axo an do sere nga digame lagana me. Ken ɲa nduga nga ti, "إياك نعبد وإياك نستعين." Tana nga ɲi tina, "الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين." An ga da Alla mama na ko hana jakki ken palle, a ga tinto an ti, "إياك نعبد وإياك نستعين." Tuwanun ti gari ti, Alla, Fatiha Alla ga do xaranŋundu koyi hube. Ken ga ni nan tangani Alla ɲagana, o danga awa a muru hon konno, tan na Alla tiga holo. An na Alla ya holo na jakki, na mama, na tiga, na barama. Ken biren ŋa an na awa a muru ho murama. I tangana ke dabariyani. Yo, a banga be wadi an do ngarke. Ti ɲaganda nan na Alla ɲagana. Moxonu sikki yani. Awa hana nari ko hay Fatiha ke di moxon be sasa. Parce que Alla joppe ani du tigay maxan kutu siro. Kamana gan kaxundo, a maxan kutu sirundo, awa a bana na gan kaxu ti batiyen ŋa. An ga na mama na jakki na tiga na barama. An na ɲaga, an na mpajo ko. Ba ken ga he, moxo tananu ŋa nan nari, na li an ta ɲagana de. An na ŋali hala nkoyai. An jasintawo. A do an du maxa yanqaye. An nari ken koyai. Ko Musa ga tala dangani. إني بما أنزلت لي من خير فقير. Ma an nari na la tiga na jakki na mama an ta mpajun kono. Allahu akbar. Bawo nan ga na an do Alla ga na, an ga na ken ŋa tube ga no ŋa no. Ti xo duwawul karb. Fare, duwawu gonu ŋa ni tagana ro xoto yundi a na ga ken kono. Yerene ŋa, an ta ŋali fare ŋa da xo, لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. Tagana fare ŋa na gana ro xoto yundi ani, a ga ke duwa kono. Yerene amma ŋa di fare ŋa ti nanti ke kini ŋa ma ke girindin kama. No. Ani sigi tana bati kamane ke Awa, jakki. Na barama, na mama, a koro. Ibn Qayyim ta ti, a ti hoho nta xoto n girindini komen kamma ga ti tawhidu ɲa. Hoho nta burati xotoyun ŋa, ga ti tawhidu ɲa. An ga mudan xotoyun kunda n giriba. Tankina, an kina xalasi Alla dangane. Alla bana daga n kawo. Alla bana nan kawo xire ta yan condo mendi an cellanda an noxoncu. Karama an xoto ŋa gille. An ta kute to xoto ŋa. A ta bane pe kolo ti a na xoto ŋirini. A ti an ke na Qur'ana hari kafirnu, i ga na ro xoto ndi, Alla ti, "وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين." I ga na ro haŋundi, i ga na ŋari nanti sasa ke, i ga da halaki ŋari yaxon pillidi. Yere ŋa i wa xalasini Alla dangani, i ga na xalasi Alla ni kisi. Tama, Yunusu i ga da hitta, ɲere ŋa da tuna ti mani, "لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين." Wa xa da faren duwawu ke be goni nanti, a ɲa ra ga na ro xoto indi, a ɲi ke duwa kunu, duwawu ke halila kani suni a ta, na Alla tiga na mama nanti, tonŋu bati kamane suntanu ŋa ni, a do batiyen ga n xawa, a ga ma ɲa Alla. Na jakki, na barama, nanti Alla noxe ɲa ni. Noxe ɲa ni, kamane be noxaxun xoren ga ni. Kamane ɲa ni hondanciru xoren ga ni. Kamane ɲa ni kaman xoren ga ni. Tagi ho xoron kaman ga ni. Larisi xoren kama. Kanpato ɲeri rungu ɲanpato ɲeri kama. Ke ya ni, na la jakki, na barama, na mama, na kuwa, na nare. Ti hoho nta ɲaŋo tu xotoyen ŋa, a ga n bura tu xotoyen ŋa, nan xoto tawhidun. An ga ro xotoyun kundi ta, an ga da n tawhidun xalasindi karama bane, i wa xotoyun gerndini. A ti awa hoho nta bolawunun do yaxandun bunun kiɲana hadamarenmen ŋa, nan xoto i la kapen. A bane piyana masibonu kiɲana komo ŋa. Yo, sasanu ke, an ga na ti, "إياك نعبد وإياك نستعين." Alla wa tini, "هذا بيني وبين عبدي، ولعبدي ما سأل." Sasanu ke, an ga da Alla ɲaga, an ga da Alla tiga, na jaki, na mama. Na koye nan tanke, an na bane pe kolo ti a bata. Tawutan bata ka. Yerine, i ti an da ŋa da an ma ti nanti Alla, an na bane a bata, an da ɲa o na bane pe kolo ti a bata, an da ɲa jama ɲa o ku. O ku na bane pe kolo ti a bata. Na ɲi xa an bane hay siki. Waxatu na ɲi nan ke sere be ga sallini, an bane ni bo. Almami ŋa na koni, ken ke a hamin, parce que almami do jaman tuwana i na koni. Ma ŋa na misire nda ŋa na koni, awa, ke la hamin. Xa an bane a ga sallini, ke ta ŋa na ti, o na bane pe kolo ti a bata. I ti nda hanu gone, a xo na nanti, an na tu nanti, an ga da kille ke be wutu kundu de, an bane heti. An bane heti maxa xidi. Tira lemmu ɲinan ŋa. An ga ki ke be di, a do ki ku benu ga dangan palle, a do ki ku benu ga. Tira lenciru dangan kane ke kille kamma. Ken ga ni annabi ɲimmun do xifarun do siddiqina do shuhadauna. Maxa xidi. Hay landi, erne an ga na ɲagene, kuma an ga da Alla tiga na mama, sasanu ke, no, i ga da digame koni hillandi ken paxiran bugati. Gello ga na sagi kata tafsirun ŋo ga na ŋari. Na sagi kata. O sasanu ga na ti, "إياك نعبد وإياك نستعين." Kuma Alla ti da Fatiha taxandi hilla. Alla tini sasanu ke, "ولعبدي ما سأل." Ho ɲin komen dangani, a ga na kebe ɲaga. Awra a ga na tirindi kebe ŋa ke ɲaŋi na dangani. Ken biren sasanu ke, an ga tini, اهدنا الصراط المستقيم. Alla a no kanda katta, no Alla no kanda killi tilonŋunte. A no kanda killi tilonŋunte. اهدنا الصراط المستقيم. Sirata, a xare xaramoxonu sikki. Sirata, si, na ɲa sinŋa. An ta ɲaana sonŋa de, si. اهدنا الصراط. اهدنا الصراط, na ɲa sodinŋa. اهدنا الصراط, na ɲa zanŋa. اهدنا الزراط. Hada kusuyi. Mana ɲa bayna za wa sin. اهدنا الصراط. اهدنا الصراط. Na. Voilà. Bo sasanu ki ihdina, an no kanda killi tilonŋunte. Ibn Jarir Tabari a ken ti, اهدنا الصراط المستقيم. Ti digame ke wure ganu be, a wure ni ثبتنا ووفقنا. Ti Alla no sabatindi killi telenŋonten kamma, killu xora telenŋonte kebe ga komon kiɲadanŋa, an no sabatinda kamma. No do sahaba gemundi. A ken taranta ɲana bangandine ŋa few. Parce que yugo diga nanti an na awa tonŋun bangando dangani, nan killen bangando dangani. Killu xora telenŋunta labante kebe ga komon kiɲana na bangando dangani. Ibn Jarir Tabari a da ke na kara ti ke ranta ɲaŋini. A ti parce que o ga na diga do ke batte ti kendi, a ko Alla haga da salla na ɲamari ti salle ŋa na ɲi, an ta salli ɲimetu, ba ti no ke ranta ɲaŋini. Ibn Jarir Tabari a ken diga nanti yerine ihdina sirata ke ga ɲaŋini ku be yere, nanti waffiqna wa thabbitna. An no sabatindi, no do sabage. Xari, digan caxanten ga no be yi, i ti ihdina sirata al-mustaqima, kanda ini hillo ay. Hidayatu al-irshad wal bayan wa hidayatu tawfiq. I hilli suwaruno yere ni. Ibn Jarir Tabari ga da bani kebe na karde, i suwaruno yere. A ɲaŋini nanti Alla, an na awa an killen bangando dangani. A ra ɲi kendi kita, Alla nan tundi dina ŋa. Na an kanda kata golli surun dabaren ŋa. Parce que xeerun gollun gabe gabe ɲani. Sere suru an tarni ti xeerun gollun timmanten ŋa, a wa ɲana bi minya. Sere suru an tay. Bon. Sere la ɲani silami ŋa, xari dina ke na dina ke tuwaxun timmanten kita. Annabi ɲime ga ma saxa sere ga, ken ta sere su dangani. Gilla ŋa na nuxugo, an ga na hara gabe ɲa tu, ma nuxugo, nuxunu ga na ŋure. Yo kendi, Alla n paju ŋa yi, Alla na xeerin killun banganda dangani. Na an tundi dina ŋa, na ɲa fixun tuwane. Yonki a do seytane ga awa an kita ti killu benu, na kun banganda dangani, na an gotondi awa kun dangani, an ga katini kisina moxo be. A hillandi, Alla nan do saba gemundi, na kandayin tagan condo mendi. Na an do saba gemundi gollu siri ɲaŋa ya, Alla ga gollu siri ɲaŋini, Alla ga Alla n kuta in toxono ŋa, Alla ga man do saba gemundi su, Alla n tayi. Bo kunti kemire ŋa, Alla n ga da ŋa di ihdina sirata, ga ma ti ihdina ila sirati, parce que arabin xannen di an ga ba i na ila ɲaritini, ihdina ila sirati. Xari ta Alla ga ma harfu jar ke ri ti yere, naha be ga yi ku do kanda yi ku hilli su na ra di. Ihdina sirata, Alla na o do saba gemundi. Na kanda in tago sondo menga. sondomen di, no do sahaba gemundi, awa, o ga golli surun dabarinu, o ga dinan tuwaxun murunu. Ihdina sirata, na killin koyinde do bangandinde ɲaŋu dangani. Keni, awa, i hilli sunara do hidayatu at-tawfiq wa hidayatu ad-dilala wal irshad. Bo fare sallallahu alaihi wasallama, a ken gollen ga no be keni killin koyindinde ɲa do na bangandinde ɲo dangani. Nanti, ke ya ni Allan xallen ŋa, ke ya dagante ni, ke haramunte ni. An ga na ke dabari, ke ya nan kiɲa arjanne, an ga na ke dabari, ke ya nan kiɲa jahannaba. Faren na ke ya ɲaŋi. Ken ɲa na Alla ga da Qur'ana ti, "Innaka latahdi ila siratin mustaqim." Dan xandaxu yaxe maxa an ga kandandini na bangandinde ɲa katta killen po xoren telinŋonten ŋa. Noxo Qur'ana da ti, "Innaka la tahdi man ahbabta." An nta sere kandana sere be an ga da xanu. N ga da kanden xanu, ma n ga da xanu. Bo i ti ayu kunta me wale. Noxu be a ga ta kandandinde dabarana do yere ŋa, na killin koyindinde nanti ke ya ni killen ŋa. Ke kille wutu ke ya ni. A ga ta nta kandandinde ɲa noxu be ke na nanti na kandayin taga soron condomen di. Ni rondi silamaxun di, i n dunŋe silamaxun ŋa nan xaya dangani nan golli tay. Ken tanke, Alla nta ken. An ken xale na kille ɲa koyiya. Xar ni rondi kille ke di ken, ken na Alla, Alla na kandayin tagandi sondomen. Bon, keni, awana. A hillandi, an ga na hayi i ti Qur'ana, waxatini Alla a wa killen dambini katta soro benu ga kille ke wutu na Alla di. Waxatini a na dambi katti duyi. أن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. I ti Alla ga da dambi katta soro benu ga a wa terene kille kama, bawoni kun ga ni kille ke tirano ŋa. Ken ɲa ndu ga da dambi katti. A da dambi katti me noxu be a ga da dambi katti do, bawoni kille ke ga a wa soron kiɲena ken ɲa yi. Bon, an ga na kille ke wutu, dagara bane be a ga n kiɲena ken na Alla. Ken waxatini a na dambi katti me, waxatini a na dambi katta soro benu ga rono kille ke di. Sasanu ko o na xotu ko hay araben xanduron karan. Ihdina, watini hidina, Alla silingan hubey, min al imalati, na ɲenge katta honŋa, na mile katta honŋa. Mala yamilu. Komi sere ŋa na yi kiyawa terne, digana di kane huru, a na xuse na kille ŋa ra na li kattanke ŋa. Ta hud, ihdina ke, Alla silindi ke yi. Ken ɲa ni, hari alhadiyatu kuye, ta bugunte na ke di bawoni, kuye ke a gilli milene bakka yuwa mare ŋa katta a ga kinni sere be. Xo Alla ga ti Musa xibaren, "Inna hudina ilayk." Alla wo mile katta ŋa. Safo sage katta ŋa. Bo i ti kenda, o ga na duga araben xanno haɲana, ihdina sirata al mustaqim. Alla no sondomun mila katta a wa tonŋun killen ŋa. Killi telenŋun ta xoore ke. Araben xanduro, ihdina, a ɲaana mala yamilu, milna. Bon, as-sirat, sirat araben xannen di, kille ɲa ni. Kiti, wa killen xilli, kille be ga na killu xooren. Ta killu xusa xusanto xilli siratu ŋa di. Kille, pour que na xiri, arabu na killen xiri, torixun xiri siratu ŋa fo ka ɲa a xoore ɲa ni, a telenŋonte ɲa ni. Ihdina sirat. Bon, sirata ke yere, mufassirun ti, a na do mani ho yere ti sirata. Yugon ti nanti as-siratu huwa ad-dinu al-islam. Nanti a na do silamaxun dine. Yugon ti as-siratu al-Qur'anu. Kille ke ni Qur'ane. Yugon ti as-siratu ke al-haqq, tonŋu. an no kanda katta silamaxu ndinanga. Soro benu ga na silamaxu. Ma an no do sahaba gemundi na silamaxun tago sondomundi. Soro be gona ya awa Qur'ana yi, an no awa o do sahaba gemundi, awa o na wara do Qur'ana batte, na leminagan kaxun tago sono, leminagan kaxu tu Qur'ana. Soro be gona tonŋa, o na wara do tonŋa batte. I gonu tinanti, suratu ke ni fare sallallahu alaihi wasallam, a do Abubakar do Umar. O da qaida yugo kandangani taxura danginto ku nanti an na moxontu. Fasiranu waxati nu wa me soxini. Me soxiye be gani ikhtilafu tanawwu ɲen. Digamun koni moxo ɲambugo mere ken palle. Digamu kusu sagene i su wa me ɲini xolla bane noxon ɲeti. Sasanu ke, Bun Kasir nga ma sanka ke ɲani ma Bun Ati, a ti, sasanu ke. Sere be ga na a wara do faren do i sebanu ku hilli batte. Kunta wala do sere su, faren di sebanu kunta wala do hotana bato. A ga ma ɲa Qur'ana yi. Sere be ga na wara do Qur'ana batte, automatiquement, an da wara do silamaxun batte. Silamaxu ke an ga na wara do silamaxu batte, ma intanani, an da wara do tonŋun batte. Ça fait digamun koni moxo ɲambugo me wure ken palle su wa n bana. Ihdina sirata al-mustaqim. An no kanda katta killi telenŋunte. Ke killi telenŋunte, sere be ga na wara do faren di sebanun batte, an da wara do Qur'ana batte. Sere be ga na wara do Qur'ana batte, an da wara do silamaxun batte. Sere be ga na wara do silamaxun batte, an da wara do tonŋun batte. Sasanu ke, o da hamu yere nanti, kome, an ta muru hosu murunu Alla maxa kube ga n xora kandaye ŋa. Parce que Alla ga na n kanda, an du nan xerundu, Alla ga ran xerundu golli surun kamma. An ga arjanna, haran na arjanna kita sababu ni kandaye ɲa. Ça fait, komenta hoho ɲagana Alla yuhu be ga n pasu kandaye ŋa. Ken du Alla ga da ri tirinde. Farlanca luku karagi, o ga konno kosa. Ihdina sirata al-mustaqim. An no o kanda killi telenŋonte ŋa. O ti manu hilli wadi. Na bangando dangani na a koyohi. Ken ni hidayatu irshadi wal bayan. A do no do sahaba gemundi. Na kandayin tago sondomendi. No do sahaba gemundi o ga na tu, o na n golli ta o lo kille ke di. Parce que kebe, sere ŋa ho gabe tunu, ton gabe tunu, an ta dabarini koy. Sere ŋa golli gabe sire tunu, nanti ke golle sire na Alla mulla, an ta dabarini. Sasanu ke, kan kille ni ke. I ri Alla a ti, "Sirata alladhina an'amta alayhim." An ga nta kille ke tu, Alla kille ti, "Sirata alladhina." Soro yemmun killu xore, killi telenŋunta xore, yemmun killi telenŋunta xore ke, yemmu benu an'amta alayhim, an ga da nemandinde ɲa kun kamma. An ga da kun nema. Bon, wurenu benu ga koni ke, u be ga wurenu kusu kappa me, ken ni nanti, koni ni komo benu Alla ga da nemandinde ɲi kamma, annabi ɲimmo, xifaru, siddiqinanu, seydun puru, a do komo siru. Ti xo Alla ga da ken ko nanti, "أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا." Nanti a na do kwa batte. Ken di tuwane go ta ti, tanna mali sunda ŋa. Faren cunda ke tanna malayi. An ke ɲa ni jama ŋa, hari a ga ni an baane a ga ni. An ga na i kaho di, kaho ke, i su ga da sunnan piti halle, i ga da waro do bidangumu ɲa badi. Ken ni sufi ganke ŋa, ken ni tijani ganke ŋa, ken ni ansar dini ŋa, ken ni ikhwan muslimin ŋa. An baane a ginda ga ko, awa sugo ŋa, awa, ko sugo ŋa tunu dullinton do me naxa, tan na maxa xidi de. Xide maxa laga, tan ke ɲa ni jama ŋa. Bawoni, an ga kille be kamma, kille ke soro ɲa nda n camay. An baane hiti. Annabi ɲimmu ɲa na an tira lemun ŋa, sidiqinanu ɲa na an tira lemun ŋa, shuhadanu ɲa na an tira lemun ŋa. I kun ti ken biren ŋa, i ga a faaren ga ti alayka bi jama'a, ti jama ke ti, soron gabo ye benu ga an karano, tonŋu ke, sunna ke a ni jama ŋa, hari a ga na an baane a ga kamma duna su di, ma an baane a ga kamma jamaane noxon di, an ke ɲa ni jama ke. Parce que kille ke annabi ɲimmu ɲa killeni, xifaru ɲa killeni, sere suru ɲa killeni. Maxa xidi. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Ken ga ni, awa, غير المغضوب. A ga ma ɲa ti buttano n killen ŋa. Butten ga ɲa soro benu. Ismul fa'il maf'ul ɲa ni. An ga buttu soro benu, a ga ma ɲa kun killen ŋa. A do sankano n kille, soro benu ga sanki, ولا الضالين. A do sankano n tana n kille. Yarene, fasuna da diga nga bu kun, i wo nti maghdubu ke nanti mushrikina nu ɲa ni. Dallina ke ni munafiquna. Xari, fasunun po gabe ngo be kamma, an ga tini presque soron pay gemma kamma, kene nanti, al maghdubu alayhim nanti yahudinu ɲa ni. Ma ti sere su ga da wara do bidiyan batte. ولا الضالين nanti ken ni nasaranun ŋa. Ma soro benu ga da faren cunna ŋa ra na toxo nu ŋa ni. Yo sufi ganke go da diga ŋunu ŋa nanti go konere tuwanu ti semaine par appel. Wala ma hita me na ken koni. Peut-être ga na koni kudo peut-être xarle ma ga na wara kama kitabe ndu, kitabe ke du kotay. A na tu nanti ke diga mi koni xari xa huɲene. Tuwanu nti ti, Yahudinu, i kun maghdubu ŋa alayhim, hari a ga na ɲi nasaranun xa yi xa ga ni maghdubu ŋa alayhim. Xari, o ga ni gollun payi hadamarenmun noxun ŋa. Yahudunun ga da gollu benu dabari hadamarenmu maxa, i ku i ya do butte naxa. Bari Yahudunu ma bataran golli bure dabari de. I da nabi ɲimmun kari. Na xifarun kari. I ɲi a yira annabi ɲimmun manime manime karni suxuba ŋa. Ken ta hari saxalloyen kabana na digi saxallon di, an ti no koy ba hoho dabari. I da tonŋuntu dundaraxun do hasidaxu i bara tonŋun ŋa. Tuwanu nti ken di ti, sere su ga na tonŋuntu ni yaxen texe, baka tonŋun ŋa. An ga ro no ke aya noxon di. Bawoni Yahudunu ku, i kun da tonŋuntu, i bara tonŋun ŋa hasidaxun do dundaraxu. Ti sere su ga ni an ga na tuwana su ga na tonŋuntu ni yaxen texe, nan bara awa tonŋu ke hasidaxun do dundaraxu, an xa ni maghdubu alayhim. Nasaranu ولا الضالين, i kun cankunte ɲa ni. I da tonŋun murun xari sankay. Ti sere su ga na Alla batu jahilaxun kamma, tuwanbalaxun kamma, ken ke ŋa yi na ɲa ta, ginnan xenne ke yi, be su wa in xawayi. Ti ken kamma, nasaranun jikku yogo wa ŋa. Sere be ga na tonŋuntu a ga bara gollini tayi, Yahudu na di xawancallen baxu. A ni moxon ti do be ga da Yahudun kita kita. Sere be ga na Alla batu jahilaxun kamma, a xa ni moxon tu de, nasaranun xawancallen baxu yogo wa di. Bon, yerine Yahudunu mani dugu ga di kun ɲa maghdubu alayhim, Alla ga ti noxu gabe Qur'ana di, Alla ga na Yahudunu maxa kuta, i maxa kutu nanti butte ɲaŋi ya. وباءوا بغضب من الله. Bon, nasaranu a banga ba ga na ku maxa kuta, i maxa kutu ti sanko ɲa. ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. Hari a ga na yi tonŋu tonŋu, Nasaranu Alla butunten gi ya, Yahudinun xa ga sanki moxo yogo di. Xari, o ga na awa ayon limoxon payi, a banga be a kuma an kutun ti sanko ŋa, a kuma an kutun ti butte ŋa, yo ke an dugo ga da hacar ke moxo di. Ken palle, Yahudinun ŋi taqi xallen kitana sankoyen. Parce que seren ga da tonŋun tu nan bara yi sankoy, sankoy ɲene, sankoy none wani. Seren xa an ga da Alla batu tanɲun kalla ɲa yi, awa tuwanbalaxun kamma. An xa da ho yugo ɲa hube, a ga butten kiɲana ŋa, butten none go a xadi. Ti ken biren ŋa fare ɲima tonuku, o no moxontu. Sere su ga na tonŋun tu nan bara yi, ke aya ŋaruna noxondi. Sere su ga na awa Alla batu, an ke magirin o da ŋa Alla bata na yaxe muru. An ga i na awa a du xay kundu ɲa tanɲun kalla ŋa. Yugonu konu moxo ti o da ɲa ti moxo ŋa, o ma ɲa ti moxo ŋa, illa lagani raga. Kundu petire. Na yaxe ɲa mugu. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bo sasano kun ca ka to xotuku araben xanduro. I ti المغضوب، غضب يغضب. غضب araben xanduro ndi, shidda ɲeni. الشدة. Xotoye. Ti ga na ti رجل غضوب، أي رجل شديد الخلق. Sere be jikkun xoten ga ni, safi sere xote, sere mise, xibaare nan misa buru. Ta dangi no hoy. الضال الضلال، التيه ado غاب. Xo ga na ti ضل اللبن في الماء. Safi jin canki awa xatindi. Safi an ga na xati lo jindi, a ga awa muxu ji ke noxondi a ga nta hari ŋalli. Yo watin dalalu a ken ŋa ɲaŋini nan daga awa nan canki hondi, nan canki hon noxondi. Mana lo gere gere nda an taxa dagara tandu. Bo araben xanduro ndi, ke yani yernine. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. An da duwawu ke koni, ilhahu none yugo wati. Parce que Alla wa ilhahu munda duwawundi, nanti hi duwawundi. Parce que anti Alla nan kanda killen po telengonte, killu xora telengonte. Amma xempe ken anti soro benu a ga da nemandinde ɲa kun kama. Safa an paxa da, i wa ke xilli ti التوسل بفعل الله. Na nkiɲe Alla yi ta a gollen ŋa. An ga tini Alla, xo an ga da nemandinde ɲa an komo siru yugonu kamma na kun nema, ken na awa an gollen da Alla da ɲe. Alla n xa nema. Iyo, an xa nema, bo nemandinde na an golle ɲa yi, Alla da ɲeni. An ga da ku komo kallanŋunto nemin kane, ni kanda killen kamma, Alla nin xa kanda. Wa ke xilli nanti التوسل, parce que watini, nda Alla ɲaga, moxo a jikku go nan da tawassulu ɲa kata le ta maxan kutonu ŋa ma gollu. Yerne an payina i na Alla ɲaga, ɲagandinde ke tawassulu none yugo wadi. Safa xo an ga koyini Alla yi nanti, xo mi kandande nan an lada ɲa yi. Nemandinde nan lada ɲa yi. An ga da soron nemin kane, ni kandin kane, maxin kuma, n kahi kamanun ŋa. N da duwawu ke kuna xotondi. Nanti a ga bangana nanti, awa, butte nga ɲa soro benu kamma, an ta do kun killen ŋa de. Ayi. Soro benu ga sanka, an ta do kun xa killen ŋa. هذا نوع من الإلحاح في الدعاء. Wona sigi yere no, xo mi wuccengi lo ga na ri tatana. Xurtubi ga da kitu benu koni. Wona kuɲugonu mpayi. Ga da fiqhun kitu benu bugandi. Fatiha ke noxondi. Wona muru Alla ma wara hubun mugu. Illa laga na barkiri de. Wona ncage tafsir ke na de hondi ke ngani. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahi, awa talla toxo ŋa wa xaraŋin joppana. Rahmani, nema logondindana ngani. Ma lema logondindana dunke gani. Rahim, nema xere xere dindana ngani. Ma nema xere xere ni dana dunke gani. Bon, manna hacari Ibn Qayyim no xalle ke, Rahamani, nema ndanan xore ngani. Nema xore dunke gani. Rahim, awa gi neman kena komo. Manna hacari, nema logondindana dunke gani. Rahimu, nema dumante dunke gani. Ana hacari ku siki hoy ku sukon. Rahman Rahim. Maliki yawmiddin. Tugande ndo musundinde, tugande ndo korosinden kota marandana ngani. Safe duna gille a giri waxati a marante na Allah. O ga me ɲini kota be xadi. A ga kitun kottu na musundinden dabari. Ken a marante na yi. Maliki yawmiddin. Ndangi, bismillah rahman rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi, jakkinde nga Allah dangani, jakkindun cu koru karanten kama. Rabbil alamina, tagi honun cu kawmanten kama. Rahmani rahim, o da ke ŋure ŋari. Maliki yawmiddin, korosindin do tugandinden kota nkama marandana. A kama ma marandana. Ma a tunka ɲugo. Ihdina siratal mustaqim. An do kanda, an do kanda. No, ne. Iyyaka na'budu. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu. O nam, o kunan bane pe kodo ti abata. Wa iyyaka nasta'in. A do na dema mure ɲana tambane pe kodo ti. Ihdina siratal mustaqim. An do kanda killi tulumuntenga. Siratal ladhina, yemmun kille, an'amta alayhim, an ga da nemandinde ɲa kun kama, ghayril maghdubi alayhim, awa butte nga ɲa sorobenu kama kuntana, wala dallina, a do sankonta yemmu, awa ntanan kille. Voilà. Wana ri tatana, inshallah. Qurtubi ga da fiqhun kitu benu buganda di, yo na kuɲugo num pay. Subhanaka bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.